Siyovula uActs chapter 8 verse 9 to 13 and 17 to 20. Ya, ngithe ngizwa uyivula li chapter, mfundisi, ngasho ngathi, "Mhlanga, awubheke ukuthi ngibhaleni la." Hallelujah, libonga igama lika Jesu. Acts chapter 8 verse 9 to 13. Maybe ongibalele ngesilungu ebale nje fast, okwazi ukubala fast nje ebale fast, ngoba ama verse maningi la, 9 to 13 and 17 to 20. Acts chapter 8, verses 9. But there was a certain man called Simon, which he before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that himself was some great one, to whom they all gave heed, for not the least of to the greatest, saying, "This man is the great power of God." And to him they had regard, because that of long time he had bewitched them with sorcery. Verse 12. But when they believed Philip preaching the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women. Then Simon himself believed also, and when he was baptized, he continued with Philip and wondered, beholding the miracles and signs were done. 17 to 20. Verse 17. Then laid they their hands on them, and they received the Holy Ghost. And when Simon saw that through laying of the hands of the apostles, the Holy Ghost was given, he offered money, saying, "Give me also the power that whensoever I lay hands, he may receive the Holy Ghost." But Peter said unto him, "Thy money perish with thee, because thou hast thought that the gift of God may be purchased with money." Hallelujah, ungabala, sisi Mabusi. Verse 9. Kepha kwakukhona indoda ethile enguSimoni igama layo, eyayikade yenza imilingo kulowo muzi, isimangalisa isizwe saseSamaria, ezishaya umuntu omkhulu. Banamathela kuye bonke, kusukela kwabancinyane kuze kube kwabakhulu, bethi, "Lo ungamandla kaNkuluNkulu abizwa ngokuthi makhulu." Babenamathela kuye ngokuba bemangalisile isikhathi eside ngenhliziyo yakhe. Verse 12. Kepha bathi kuye, bathi ukuba bakholwe nguPhilip eshumayela ivangeli ngombuso kaNkuluNkulu nangegama likaKristu, babhaphathiswa abesilisa nabesifazane. Naye uSimon wakholwa, wathi esebhaphathisiwe wanamathela kuPhilip, wamangala ebona izibonakaliso nemisebenzi emkhulu yamandla eyenziweyo. Verse 17. Khona babeka izandla phezu kwabo, base bemukela ke umoya ongcwele. Kepha uSimon ebonile ukuthi ngokubekwa kwezandla zabapostoli uyaphiwa umoya ongcwele, waletha imali kubo, wathi, "Ngipheni nami lawo mandla, ukuze yilowo nalowo engibeka izandla phezu kwakhe amukele umoya ongcwele." Amen, asihlaleni phansi. Maybe sesiqeda, ngicela ubale Isaiah chapter 46 verse 5 only. Isaiah 46 verse 5 only. Isaiah chapter 46, verse 5. To whom will he liken me and make me equal and compare me that ye may be like? Niyakungifunisisa. Ningilinganise nobani? Ningiqhathanise nobani ukuba sifa? Hallelujah. Libonga igama lika Jesu. Ngithe itopic wami ngithe ngibhale ngathi "No one to be compared with God." Hallelujah. Akekho ongalinganiswa noNkulunkulu. Hallelujah. Ayibanengi oNkulunkulu basemhlabeni. Hallelujah. Libonga igama lika Jesu. Hallelujah. Abanye bayizimbuzi, abanye izinkomo. Hallelujah. Abanye ngabantu, konke lokhu ngoNkulunkulu. Hallelujah. Ngabasemhlabeni. Hallelujah. Kodwa akekho ongalinganiswa noNkulunkulu lo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli unguNkulunkulu ongalali. Hallelujah. Akozeli uyamlonda uIsrayeli. Hallelujah. UnguNkulunkulu ongahlala ezindlini ezakhiwe ngezandla zabantu. Hallelujah. Kodwa uhlala enhliziyweni yomuntu. Hallelujah. UnguNkulunkulu othi ubona uyabona okungaphansi kolwandle. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wazi ubuningi ngitsho benwele zethu. Hallelujah. Kubani uNkulunkulu ongazi ubuningi benwele zakho? Hallelujah. Wazi izinsizi zethu. Hallelujah. Lithi uthi umhlabeleli uthi ngaye ziyokuphela zithi nya. Hallelujah. Akekho uNkulunkulu ongafana lo uNkulunkulu. Hallelujah. Libonga igama lika Jesu. Lapho esibala khona, hallelujah, sibona lindoda okuthiwa nguSimeon. Hallelujah. Lindoda lithi ngesikhathi zamanje mhlambe sasingayifanisa nokuthi ngugobela. Liyabona laba abantu ababizwa kuthiwa ngogobela, inyanga, hallelujah, ababhulayo. Hallelujah. So lo muntu wayenamandla ngaleso sikhathi. Hallelujah. Babengakakamukeli eSamari, ngokuyiSamari indawo ekuyo. Hallelujah. Babengakamukeli, babengakayizwa ngitsho la ngoJesu. Hallelujah. Babesazi lindoda and yayilamandla, iyenza imlingi, isenza izimangaliso. Lithi abancane nabakhulu banamathela kulindoda. Hallelujah. Ngoba babekholelwa kiyo. Libonga igama lika Jesu. Kodwa izimanga zangikhona asizwanga ubufakazi, yayisenza nje lokho esikubiza ngamasalamusi. Hallelujah. Yayihamba nje ivala abantu nje bekholwa. I think yayilenzuzo kulaba bantu. Hallelujah. Libonga igama lika Jesu. Kodwa kwafika indoda okuthiwa nguPhilip. Hallelujah. Yafika yashumayela ivangeli. Hallelujah. Yashumayela ngoJesu. Hallelujah. Lithi yakhuluma ngombhaphathizo. Hallelujah. Mfundisi, bayabhaphathizwa ngamanzi. Hallelujah. Umbhaphathizo kaJohn obukhulunywa ngumfundisi. Hallelujah. UJohn uthi mayekhuluma kwenye indawo uthi ngilibhaphathiza ngamanzi, kodwa ukhona omkhulu kunami. Hallelujah. Engingakhoni nokuthukulula izihlangu, intambo zezihlangu zakhe, ozokulibhaphathiza ngomlilo langamandla kaMoya oyiNgcwele. Libonga igama likaJesu. Haleluya. uPhilip wakhuluma ivangeli, lithi bakholwa abancane nabakhulu. Naye uSimeon lithi wakholwa waze wabhabhathizwa. Haleluya. Naye wancika kuPhilip. Haleluya. Ndibonga igama likaJesu. Sinabantu ababhabhathizwayo, haleluya, bebuye vele bebakhulu phandle, haleluya, bengamazi uJesu, befike bencike kubafundisi, sesibabiza ngama-elder, haleluya, engakafiki uMoya oyiNgcwele. Haleluya. Lithi iBhayibhili abaprofethi baseJerusalema bezwa ukuthi abantu baseSamariya sebezwile ngezwi likaNkulunkulu. Haleluya. Bathatha amadoda amabili, uJohn lo Peter. Haleluya. Athi alike ihambe, haleluya, liye babeka izandla laba abantu sebashumayeziwe, sebekholiwe yini izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Bahamba bababeka izandla. Haleluya. Abantu bamukela uMoya oyiNgcwele. Haleluya. Lindoda le nguSimiyoni le. Haleluya. Lugobela, linyanga le. Haleluya. Wathi ebona ukuthi ha wayezibonile izimanga, ngoba uPhilip washumayela, izimanga zenzeka. Haleluya. Kodwa lezi wayengakasiboni. Haleluya. Ngoba isimanga esikhulu lesi. Haleluya. Libonga igama likaJesu. Sonke sizozithola izimanga endleleni. Haleluya. Njengoba okhokho bethu bazithola, balidla imana. Haleluya. Yingakho uNkulunkulu uthi iningi labo ngangingajabule ngabo. Haleluya. uNkulunkulu uzasinikeza izimanga. Haleluya. Kodwa lokho akutsho insindiso. Libonga igama likaJesu. Haleluya, haleluya. Lo Simeon wasibona isimanga, haleluya, waze wamangala, kazange acta, azange challenge, haleluya, wancika kuPhilip, haleluya. Kodwa ngesikhathi sokufika amadoda amabili, uPeter noJohn, haleluya, sebebeka abantu izandla, abantu besamukela amandla kaMoya oNgcwele, bebhabhathizwa ngomlilo, libonga igama likaJesu, lindoda yathinteka, haleluya, yathi lami le into ngiyayifuna, haleluya. Yaqala yayile mali zayo, anti yayi-right, yayingomtsiphe, haleluya. Yaqala ukuthi hayi madoda, lami lento ngiyayifuna, ngeke linginikeze yini? Ibanikeza imali. OPeter bathi suka le mali yakho lana, haleluya, lento kayithengwa ngemali le, haleluya, libonga igama likaJesu. Imali siyayifuna, haleluya, imali iBhayibheli lithi impendulo yakho konke, kodwa kukhona lapho ehamba ibe limited khona, haleluya, ngibonga igama likaJesu. Kukhona la engafinyeleli khona, haleluya. Ngisho lo mama womopho wayenayo imali, haleluya, ngibonga igama likaJesu, yazi yaphela yonke. Uyabona lona umama wayengenwe ngumoya wobuyanga nje, haleluya, kwakuzothatha imali, kwakuzomqiya nje engela lutho, haleluya. Phela umoya wobuyanga ubuya ngezizathu, haleluya, kodwa uyabuzovuna nje, haleluya. Wavuna, wavuna, haleluya, wamshiya engala lutho, libonga igama likaJesu. Kodwa ngesikhathi esesizwa, haleluya, kodwa I believe wake wezwa lumama lo, haleluya, libonga igama likaJesu, wezwile kancane, kwathemba imali yakhe, haleluya, ukuthi izomsiza, haleluya. Kodwa singamlinganisa nobani uNkulunkulu wethu? Haleluya, ngitsho le mali incane iyakhothama, libonga igama likaJesu, libonga igama likaJesu. Lumama lo, lithi iBhayibheli, wathi esizwa sokuphele konke mani, haleluya, wathi esizwa ngoJesu, haleluya. And I believe ngesikhathi enemali, uyabona phela iBhayibheli lithi izinto yonke lesikhathi sayo, haleluya. Kwafika izikhathi zokuthi enze something, haleluya, kodwa umkhuhlane waba phezu kwakhe, haleluya. Kwafika isikhathi mhlawumbe ukuthi akhe naye, haleluya, kodwa kula muntu engasondela kuye ngesima eyiso, libonga igama likaJesu, haleluya, kwaze kwaphela imali, haleluya. And laye isikhathi sasesihambile, uyabona nje ukuthi mazokuthiwa wayengumama womopho, wayesekhulile lo muntu, haleluya. Uyabona umoya wepoverty usuqede konke, noma sesindile, haleluya, isikhathi lesiyana sokuthi ahambe emshadweni wakhe sasesedlule, uyabona, haleluya, ngoba yonke into ilesikhathi sayo. Kodwa lithi wazitshela ngaphakathi esizwa ngoJesu, wathi uma ngingathinta umphetho wengubo yakhe ngiyokuphila, haleluya. Lithi wenza njalo, haleluya. Ayi, singamlinganisa nobani uNkulunkulu wethu, haleluya, ukuba lingane naye? Haleluya, singamlinganisa nemfundo? Hayi, ngeke simlinganise nemfundo, haleluya. Ikhona indoda ayifunde kakhulu, haleluya, ya baba ihloniphe eJerusalema, amaJews, haleluya. Lithi wayengumfarisi, haleluya, uNicodemus, haleluya, wayefunde kakhulu, esazi umthetho, haleluya. Wayengathetha amacala lawa amancane nje. Uma icala selisiyafika kuNicodemus, yazi ukuthi licala elikhulu, liyindida, haleluya, ngibonga igama likaJesu. Wayekwazi ukuletha isolution, haleluya. Kodwa ngelinye ilanga wezizwe eliyindida, haleluya, libonga igama likaJesu, wadideka ukuthi kati lindoda ikhuluma ngani, ngizalwe kusha, ngibuyele esiswini sikamama kanjani? Haleluya. Kodwa ngoba wayemkhulu phela, haleluya, ukuthi ebuze phakathi kwabantu kwakungayenzi, haleluya. Uyabona i-change yayineed i-humbleness, haleluya. Any change ungekho humble ayifinyeleli kuwe, haleluya. Kodwa lindoda yazehlisa, haleluya, yaya ngasese, haleluya, yahamba madala side, batsho njalo abafana, haleluya, yaya ngasese, yathi Jesu, haleluya, kati ubukhuluma ngani, uthi singabuyela yini esiswini sabazali bethu, sizalwe kakusha na? Haleluya, ngisho nemfundo ngeke siyilinganise noJesu, haleluya. Lindoda ayifundile, inemali zayo, haleluya, ngeke siyilinganise naye, haleluya. Kodwa yakhothama, ngoba iBhayibheli ithi amadolo wonke, haleluya, asemhlabeni nasezulwini, lezi ndimi zonke, haleluya, ziyakuvuma ukuthi uJesu uyinkosi, libonga igama likaJesu, haleluya, haleluya. Nansi indoda emfishane, haleluya. Uyayibona le ndoda, lithi iBhayibheli lithi wayeyi-tax collector. Ngezikhathi zamanje, Ntombela, maybe singathi ayisebenza eSARS, haleluya. Uyabona, wayeyi-tax collector, haleluya. Wayeqoqa intela, haleluya, njengabase-SARS, haleluya. Wayele mali zayo, haleluya. Kodwa yathi sizwa ngoJesu, haleluya, yehla, haleluya. I-change iyadinga i-humbleness somewhere, somehow, haleluya. Uyadinga ukuthi uzehlise, haleluya, ukuze uye ngale, haleluya. Ngibonga igama likaJesu, haleluya, haleluya. Akabonga uNkulunkulu, haleluya. Lithi lindoda yayimfishane. UJesu wayapha ehamba khona, wayehamba nexuku labantu limlandela. Libonga igama likaJesu. Lithi wathi embona uJesu, yena wagijima waya ngaphambili, haleluya, wayakhuphuka esihlahleni, haleluya. UJesu wathi embona, wathinteka, waya kuye, haleluya. Wathi, "Zakhewu, yehle esihlahleni, namhlanje ngiyokudla lawe kwakho," haleluya. Libonga igama likaJesu. Yayingasweli lutho lindoda, haleluya, kodwa kukhona okwakushoda, haleluya, nguJesu. Libonga igama likaJesu. Kwakushoda uJesu. Libonga igama likaJesu. Uma unganayo uJesu, haleluya, noma ungancika kanjani kuFilipu, haleluya, ungemali yakho, haleluya, awungeke usindiswe, haleluya. Sindiswa, haleluya. Libonga igama likaJesu, haleluya, haleluya. Awuthathela uJesu manje, haleluya. Libonga igama likaJesu. Singamlinganisa nobani ukuba lingane naye? Haleluya. Nanka amadoda amathathu, Shadrach lo Meshach no-Abednego, haleluya. Lithi iBhayibhili ayali ukukhonza uNkulunkulu kaNicodemus, haleluya. Libonga igama likaJesu. Babenzela umlilo, lithi umlilo wawutshisa okuphindwe kasikhombisa, haleluya. Still yala, haleluya. Amthemba, athi singamfanisa nomlilo lo uJesu wethu? Umkhulu luJesu wethu, haleluya. Lalela ngikutshele, haleluya, inkinga zizoza empilweni yakho, kodwa ziza ukulinganiswa nalo Jesu, haleluya. Ngiyamthanda uDeuteronomy chapter 28 verse 7. Lithi iBhayibheli, lithi, ngicela umbhalele uDeuteronomy chapter 28 verse 7, haleluya. 28 verse 7, haleluya. Umbhalele masinyane nje, haleluya. Bhale masinyane uDeuteronomy chapter 28 verse 7. Inkinga ngeke sizilinganise noNkulunkulu wethu, bazalwane. Umkhulu lo ongakithina kulalo phila ezweni, haleluya. Uma singakuye, ngubani ongamelana nathi? Bala, mfowethu. Deuteronomy 20, 28 verse 7. Ehe. The Lord shall cause thine enemies The that Lord rise, shall cause, hallelujah, thine enemies hallelujah, that rise against thee to be smitten Hallelujah. Before thee. They shall come out against thee one way One way they shall and come in one flee. way, hallelujah, and flee in seven ways. Haleluya. UNkulunkulu uzowukhoza izitha, haleluya, ukuthi sifuna uNkulunkulu ufuna ukubona izitha zethu zinqotshwa phambi kwethu, haleluya. Ithi izitha ziyokubuya ngendlela eyodwa, haleluya, kodwa ziyokuhlakazeka kazikhona endlela ezikasikhombisa le. UNkulunkulu uyadala i-confusion, haleluya, of which izitha ziyobuya zona, haleluya. Bese ngimthanda uRomans chapter 8 verse 18. Lithi iBhayibheli ukuhlupheka kwalesi sikhathi akuzukulinganiswa nenkazimulo eyakwambulwa kithina, haleluya. Kunenkazimulo esibekelwe yona. Libonga igama likaJesu. Ukuhlupheka kwalesi sikhathi, haleluya, akuzukulinganiswa nalo Jesu ongakimina. Libonga igama likaJesu. Hayi, umkhulu uJesu omkhonzayo wena. Libonga igama likaJesu. Ungavumi, haleluya, ungavumi kusuka kulindawo ungamkangelanga uMoya Oyingcwele. Libonga igama likaJesu. Ungafani noSimeon, haleluya. Imali yakhe iyahamba ibe limited somewhere. Imali siyayifuna, simelani layo, kodwa i-limited man, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Okuzagcina leyo mali ukuthi ingabaleki, haleluya, ngilo Jesu lo, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Ngiyabonga, mfundisi. Let's give